Talk Show thlirtuhai popo in rengin Isu Krista hmingin chibai ka buk cheu. Hi hi channel hi in lo hlutsak a, in lo subscribe leiin hma tieng ei pan thei pei a, in renga chunga ka lawmthu um sien la. Hi hi Free Talk Show hi rongbawlna thlur bika siem a ni leiin Krista ta dinga hringnun inpehai inpawlpuina neiin an chanchin le an tawnhriethaia inthoka thlarau tieng malsawmna ei lo dong ve hi, hi hi talk show thil tum tak chu a nih. Thlirtuhai popo in rengin Lalpan malsawm seng raw se cheu. Vawisuna ei inpawlpui ding hi Reverend KH Thangdailo a ni a, mi tam takin ei la hriet chieng naw el thei a, chuleiin chun a chanchin tlangpui hei hril lang hmasa ngei ei tih. Ama hi kohran ta dinga ban poimaw tak lo niin PMS-a High School zirtirtu a inthokin Secretary, Project Director le Missionary in charge hai a lo chel ta a. Hmar literature ta dinga hlawk taka lo thawtu a ni a, lekha ziek mi tak niin a lekhabu A Lunginsietna Ka Ta Dingin A Hun Tawk ti a ziek el khela. A lekha ziekhai khom hi chanchinbu dang dang a bik takin Hmasawnna Thar a hai khom tiem theiin a um. Chuonghai baka chun HSA ṭhuoitu hmasa laia mi niin HSA General Headquarters-a President sin term thum zet a lo chel bawk a nih. Chu chau chu ni lovin, mission hnuoia ṭulna leiin America-a training dingin kum thum an zu um a. A travelogue ziek khom MIL Hmar subject-a a chuong nghe nghe a nih. Ama hi mi invawng fel tak, thil a ni dan ang thlap thlapa thaw mi a ni a. A chanchin tam tak hril ding um sien khom, inpawlpuina ei nei huna ei la hril ding a ni leiin, kha chena khan dit tawk ei ta. Hieng a hun lo liem tahai chau ni lovin, vawisun ni chen khom hin Hmar hnam ta ding le Hmar Christian Fellowship-a hai tar hnung khomin officiating pastor chelin Hmar Christian Fellowship Pune-a rong a la bawl zing a nih. Awle, vawisun hun ṭha tak Reverend KH Thangdailo inpawlpuina hun ei nei hi ei lawm tak zet a nih. Pu, i autobiography ziek A Lunginsietna Ka Ta Dingin A Hun Tawk tia hin i chanchin ngainuom um tak tak ka lo tiem a, midanghai khomin hre ve hai sien ka nuom leiin inpawlpui che ka nuom a nih. Aw, lawm va um de. Kha lekhabu khu kha ka hei ziek kha, nakie le ka thi phat le annawleh thi ni khuoa ka chanchin an hung tiem ding am a ni tia ka lo ngaituo a, ka hei ziek an le a lo sei ta deu a. Mani chanchin hei ziek a, a ṭha naw tieng ziek khu hi ei lo nuom naw khawp el a. Chuleiin chun ziek lo dingin iemani chen ka zuk se ta a, kan decide ta a. Amiruokchu ka hei ngaituo a, Isu Kristan a lunginsietna a Pathienin a mi ṭhuoinahai ka zuk ngaituo a. Chuleiin chun tirko Paula'n ti angin, a lunginsietna ka ta dingin a hun tawk ti kha ka zuk ngaituo an le, Pathien mi en dan tieng pang, keiin mi mi en dan amanih, keiin en dan ni lovin, Pathien lunginsietna ka dong zie. Chuleiin chun ka ṭhat nawnahai popo kha Pathienin an khum hmang vong lem an ta a, chuleiin chun hei ziek sunzawm ka ti, ka ti a. Chuleiin chun a lunginsietna ka ta dingin a hun tawk ti kha ka hung thaw a nih. A hmasa taka dingin i pieng le murna le i naupang lai chanchin mi hril thei ding am? Aw, 1943 khan Vaitin khuo Mizoram-a ka pieng a. Tuhin kum 76 vel ka lo ni ve ta chu Pathien zarin. Insung, thingtlang rama pieng ei na. Unau piengpui pasal pathum ka nei a maw. Chun nuhmei piengpui farnu pakuo lai ka nei ni chu 13 lai kan na. Naupang dottu ka ni lei khu hin an mi dot thei khawp el a, ka chin lai. Tu tieng tieng ka zuk ngaituo khin nau dot suol an ti khu hi ka ni awm deu ka ti a, ka puitling nawna tam tak khom hi a lo umin ka hriet a, vawisun ni chen hin. Chu Pathien zarin pawl ruk Vaitina ka zo a. Chun pawl sari inchuk dingin 1958 khan Churachandpur ka hung tung a ni chu. Chutaka chun high school ka hung kai ve ṭan a nih. Chuong vel chu ka naupang hun lai le high school chen thu a tawi thei ang taka ka zuk hril chu ni sien la. Annawleh maw Pu, i lekhabu zieka inthok hin, naupang i ni laia inthok HSA tieng inhnikna leiin General President hi i lo chel ta hlak ti ei hmu thei a. Chu chu laia i tawn hriet laia a poimaw i ti hai mi hril thei i ti? Aw. High school kai dinga ka hung khan, hi Hmar Student Association ti hai dam ka hung inhnik ve ṭan a maw. Chun, high school ei hei kai chun, harsatna tam tak khom ei tuok ve a, chu chu hei hril met ka nuom a. Tulai ṭhangthar hai khom hei hre sien la maw. Pasie tak sungkuoa hung kha ei zuk ni bok lei khan, sum le pai harsatna kha tam tak ka tuok ve a. Hei hril ding lem chu kha va, inthlakna ding thuomhnaw hai dam ei nei naw a, ei sawp changa, hul hman naw changa, sikul kai thei lo ti hai dam khom ka tuok ve nuol a. Chuong tieng nek hman chun harsatna ka ti chu, Vaitin kan hungna khuo kha kea lawn chun Churachandpur-a inthokin ni nga fe ṭul a ni chu. Chun kan fak fawm ding bufai hai dam, thuomhnaw ieng iem hai dam ei zuk phur a ṭul a. Ni nga sung kan khuo Vaitin tlung ding chun hung a ṭul a ni chu. Khuo hai chu ei lo ngai ve bok. Chun, hla ei hriet angin, Headmaster Babu ka ngai rawh, ka hma ngai rawh. Kan khaw tleitir ka tawn a hun ta si ti hai ang chi dam kha ei lo invoi ve ta a. Chuleiin chun summer vacation damin kan khuo tieng fe ding khan kan zuk fe a. Ke invung rakin kan fe a. Chun summer vacation chun ei hung nawk a. Khang ang kha harsatna ni a. Tulai ruok hin chu mani in inthokin motor damin an hung pick up a, nu le pa haiin an thak a, hieng ang hi naupang haiin an hriet phak ta naw. Kan lo struggle nasa khawp el ti hi. Keini hun lai khan education la ding khan ti hi ka zuk hril met nuom a nih. Annawleh HSA-a President i ni kar sung vela khan in thil thaw dan hai tulai HSA hai inṭhuoi dan le hin a danglamna ieng am? Aw. A danglam ta khawp el, a san chu keini hun lai khan chu, tulai hangin HSA activity khom hi a tam naw ti lem la, ei society-in a um dan ang zir khan a ni a. Amiruokchu, HSA-a hin high school-a khan unit-a le inthokin branch-a president dam ka hung ni tung ve a. Khang hun lai khan chu thei ang ang khan kan thaw ve a. A bikin culture program tieng panga, hieng hnam lam ei ti hai maw, Sikpui lam ei ti hai hai dam hi, ei kohran ṭhuoituhai khan, eini Christian, eini hnung hin thaw chi khom an naw e dam an ti a. Chuleiin chun hnam lam inchuktir ti vel, chun Sikpui lam thu hai dam ei hei hril a, ei inthaw khan, nu le pa ṭhenkhat chun an nauhai dam lam inchuk dam, hla inchuk dam kha an phal naw ni chu. Khang vel hai dam kha ei tuok a. Amiruokchu tulai hin chu ei hriet thiem ta a maw. Nu le pa hai khom hriet thiemna hai ei hung nei ta a. Ei culture a ṭha le ṭha naw hai, dehawn ding le dehawn naw ding ti hai dam khom ei hung hriet ta a, lawm a um a. Chuong vel hai dam chu kan problem pakhat chu a nih. Ei zuk fe kan vak ta a chu, summer vacation nghak hla thu kha hei hril nawk met inla maw. I lo romantic mawi ve khawp el Pu, nang khom maw. In hun lai ve khan chu. Aw, hei hril pei ta. Romantic ti ku hi aw. Ei zuk ngaituo chieng chun Pathienin mihriem ku hi a lo siem dan, nuhmei le pasal ku hi a lo inthuk khawp el a. Adam a siem khan pasal pakhat chauha um chu a ṭha naw e a ta, nuhmei kha a siem a ni chu. Chuleiin chun pasal khan nuhmei kha a mamaw em em a ni chu. Chuleiin chun romantic thil khang vel kha um naw sien la chu tulai ei hla ṭha tak tak, ei ṭhalai amanih, puitling hai nun chen khom chun ei literature sukhausatu, hieng saihlai ti hai hi a um naw ding a na. Chuleiin chun romantic world ku hi Pathienin mihriemhai ta dinga a lo siem a ni lei khu khan ngaimak ding a ni naw ti hi ka lungrila vawisun ni chen hin a um a maw. Voi khat chu i zuk hrilna zara chu mak ka ti chu, summer vacation hmang dingin ka ruolpa Thanghrim le a u le Saikot a inthokin Vaitin panin kan fe a. Ni thum nina a Leisen-a rek kan tum a zana. Leisen kan hei tlung tawn chun tuikhura nu pakhat hin tui a lo phur a. Kan hei hnawt phak a. Nu bengvar deu el, nu ṭawng nuom deu el khu hi a na. An le bawihai, khawlaia um in na, khawlam tlung in tum a dam a ti a. Keini chun pastor pa ina, J. Lungawia pa ina tlung kan tum a, kan ta. Chu chu a tui phur hienga rik deu pung khu khan a mi hung en ṭawk ṭawk a ni chu hieng khu hin. Bawi, an le nang chu kan ina hung tlung ta la, in reng renga in khata hei tlung dam chu a ti a. Kei khan ka lawm ta khawp el a, kan hei fe tung pei a, an in kawl kan hei tlung chun ka hei zui lut ve nghal el a. A ṭha khawp el a, ka tlung nu chu. A mi duot ang reng khawp el kang khu khan inhawi deu khu khan ka um a. Chu kan ho hlim a, tu am a na i nu, tu am i pa ti hai dam a mi hril a. Ka pa hming ka hei hril chun, a ni ngei chu ti, i pa hai le khu khan kan inpawl ngei thei khawp el a, zakuo dam khawm min chawk pek a ni naw dam a ti ni chu. Chu a zinga khu khan, zingkarin hma deuin kan suok a, bu fun lien deu el a mi fun pek a, hme ding, bething rawt khu kha a min chawi tir bawk a. Chuongchun Vaitin kan in kan hei tlung chun ka nu chu, chu chanchin dam chu ka hei hril a. Ka nu chun, ehe, ni chu te, kham nu khu kha i pa le an innei vang a ni naw, a ti ni chu. A mak ka ti ang reng, vawisun ni chen ka theinghil thei naw chu. Chu u reng laia khawm a naupang pawl tak kan ta, high school kai thei kan ta tin laia ka pa ngaizawng hlui, a romantic pui nun, ei ting ka ti. Ka hmel a zuk en ringawt a, a mi hriet a mani, mi ngaina iemani tak kha an ina tlung dinga a mi zuk fiel hai khu kha ka zuk ngaituo a. Chuleiin chun Pathienin mihriem a mi siem dan hai le chun kham nu khu khan tulai thil anga laboratory mani, iemani hmang der loin ka DNA kha maw. Ka hmel a hmu inthok khan ka DNA kha a zuk hriet nghal thei khu kha mak ka ti ni chu. Chuleiin chun hieng ang thil hi romantic thil ei zuk ti a maw, a sap ṭawngin. Nunghak tlangval amani, nuhmei pasal hei ngaina amani hi hi Pathien thil siem dan mak tak a nih. HSA tieng hei lut nawk inlang, Hmar Literature Society ni le HYA ni le HSA hai i lo inhmang nasa khawp el a. Chu chu laia mi i tawnhriet hai mi hril thei i ti? Aw, HSA hi kei chun ka sikul ṭangkai tak a nih ka ti a. HSA thila ka lo inhmangna hi lo um naw sien la chu, tuta ka ngirhmun ang hin ka um phak ka ring naw a. Chuleiin chun ka ta ding chun sikul poimaw tak a nih HSA hi, ti ka zuk hril nuom a. Ka zuk ngaituo ve dan chu, a ban pakhat ang chu ka ni phakin ka hriet naw a, amiruokchu HSA ta dingin, ram le hnam ta ding hin a ṭhawmmawl ei ti dim. A ban ni lo maw, a ṭhawmmawl pakhat chu ka lo ni ve hi tiin ngaituona lem chu ka nei a. Mi ngaidan lem chu a ni dal thei a. Chun HSA thila kan hmang lei khan ieng em a nih, hei hril tlak lem chuong naw a. Rengkaia HSA plot ei neitu hin building ropui tak tak kan hung thaw ta a, lawm a um a. Hall hotu hmasahaiin hall dinga an ri ruong iemani chen a foundation an thaw. Chu chu kei a hun lai khan kan hung bawl thei a. Chun a plot khawm khu Pakapa ta la um lo khan a, a poimaw em a ka hriet lei khan, Pakapa ta lak ding khan nasa takin kan puh a. Chuongchun Pakapa ta khu HSA hmingin tu hun ei nei thei ta a. Khang vel hai kha a um a. Chun HSA le Cultural Society kha an phut an thawk khan join-a inchawk khu ram khu inṭawm a ni a. Kha khu hotuhai dang dang a hang um a, a ramri thua dam khan buoina a um vang vang hlak a. Kha khu thei ang tawkin buoina um nawna dingin kei khawm hma ka pu a. Boundary line dam siem ei tiu ka ta, khing tieng khing tieng Culture Society le HSA hotuhai dam kan zu fe a. Ṭhen lem chun hi hi, ei ramri Thangdailo na ṭhai, Thangdailo line tieng ei tiu ti hai chen an siem a. Khang ang deu hlek khan, khu plot te khu, kei khawma ka kut lo inrawl ve na a um lei khun lawm um ka ti a. Chun thil ropui tak lem chu a ni naw a chu, Imphal Branch-a secretary ka ni a, Pu Ngurdinglien kha a president a ni a. Mizohaiin kut an thawhai khu kan inhnar thei khawp el a, eini Hmarhai khawm khun iemani festival, kut amani iemani ei thaw ṭul a ni kan ti a. Chu chu committee-a kan ngaituo a, chun Pu Eltona kha a la dam a, SDC Eltona kha ei sap nei sun khan a, ama rawi khan, 1964 khan in ka hriet. Chutaka chun Sikpui Ruoi hmang ei tiu kan ta. Kha kha tulai ei hei hmang ṭan nawk a. Kha kha Hmar Student Association Imphal Branch-in a hung rawt dawk a ni a. Hi te khu hi ka kut rawl ve na tieng ka ti, ka contribution chi te chuan in ka hriet a, lawm um ka ti a. Pu, a ni naw le, hi HSA tieng le hnam tienga i lo inhmang nasa em em a, chu el khel baka kohran tieng hi i line pui tak a ni a. Chu chu kohran le mission tieng panga hin iengtin am i lut dan tak hi i mi hril thei ding am? Oh, ka hei graduate char khan 1966 khan Sielmat Christian High School-a zirtirtu sin ka ni a. Chu chu mission-in, Partnership Mission Society hin teacher ding angin appointment an mi pek a. Ka hung thaw pei a, assistant headmaster dam, chun headmaster dam ka hung ni pei a maw. Chun hi hotuhaiin, mission hotuhaiin department dang dang, sponsor department hai dam, chun development youth department ti hai dam, chun director dam an ti a, kar le secretary dam an ti a, khang khu khan sin ka hung thaw tung kha ni a. Pathien zarin kei a thaw suok lem chu thil zuk hril, mimal la ka thaw ṭhat lem chu hril ding a um naw a. Amiruokchu khanga thawktuhaiin thuruol taka kan thawna hin vawisun ni chena project hlawtling tak tak a fe tung peiin ka hriet a. Chu laia ka lungril suklawm em em chu education kha ka phur sawt a maw. Field school, tlangram school kha ka phur a, ka phur sung khan ei tlangrama school hai, kohran inṭhe lei dam khan mission school kha a hung chau ta a, chun sorkar school hlak hmang tlak um lo khan a, education kha a set ta lo a, kha kha kan voi ve em em el a. Chuleiin chun iengtin am aw, ei tlangram school hai, a bikin mission-a ka mawphurna hai ka thaw ding tia ka ngaituo. Chuongchun school hai kha thei ang angin teacher training dam ka thawpui a. Chun training a ṭul em leiin Sielmata Basic Training Institute kan dinpui a. Manipur sorkara kan thaw a. Hmar ṭawnga training school, basic training school kha, government recognize kha kan hung nei a. Pu J. Khuongsanglur kha education secretary a lo ni hlak a, ka hun lai khan a mi thawpui a. Amiruokchu Hmar school, vernacular school kha a tam ta naw leiin a ṭangkai ta rak naw a. Khang nek nek hai te kha hung thaw a ni a. Chun tuta ka lungril suklawm em em chu PMS High School Lungthulien-a kan zu ṭan khu a ni a. Khu khu kei khawma ka tha le zung ka invest-na nasa tak a ni vein ka hriet a. Tu tieng tieng hin, khu school-a inthok khun kum tin matric pass a sawm tel an hung um a. Chun, division ṭha tak tak, first division ti hai dam an hung um nawk ta pei a maw. Khu khu lawm um ka zuk ti em em el a. Ka zuk thaw ṭan tir a, harsatna, buoina, hnam le hnam indona, khang hun lai tak kha nia, harsatna chu nasa, thla hni vel chu Sielmat khawm hung suok thei lovin ka um a. Fak le dawn khawm a harsa. Amiruokchu, Pathienin ka ṭawngṭaina dawn niin ka hriet a. Tu khun Lungthulien PMS High School khu ṭha takin a hung function ta a. Chun a hnunga enkawltuhai headquarter ni sien la chun headmistress haiin an zir bawk a. Khu khu ka lungril suklawmtu tak pakhat chu a nih. Hmar Literature Society-a khan article ziek dam i nei a, chu chun MIL Hmar ei hung nei dan chungchanga hin hril nuom i nei am? A ni ngei. Mission-a education tieng ka lo phur bawk le, Hmar Literature Society-a khan maw, active body-a khan kei khawm member niin, Pu Lalzarlien le, Pu Lalngawrlien le, kei le Pu Remthang. Hi ngai pali hi maw, active body an mi ti a, general body ni lovin. Hmar Literature Society hrat nawk zuola fe theina ding khan. Kei kha a finance secretary an mi ti a. Khang hun lai tak khan Manipur sawrkarin tribal ṭawng panga, Hmar ṭawng, Thadou ṭawng, Paite ṭawng, Mizo ṭawng le Naga ṭawng, Tangkhul Naga, chu chu textbook mani ṭawnga hmang thei ding, sikula hai khawm hmang thei ding ti kha an hung thaw lei khan. Hmar textbook ziek ding hai khan kan puo kei khawma iemani zat zet chu ka ziek a. Ka ha hung fe tung pei a, pawl 10-a MIL-a dingin Manipur sawrkarin an hung phal ta khan, kha khawm kha nasa tak khan, thei ang ang khan kan thaw a, rawlhai le. Kei khawma article ṭhenkhat chu ka hung ziek ve nghe nghe ka ti. Keini khawm naupang kan ni lai, high school maw, kan inchuk lai khawm khan, i article ziek kha ka lo tiem fu ve ta, kan inchuk, kan inchuk subject-a khan, kha khan i hming kha, Reverend K.H. Thangdailo ziek, an ziek tawp a, ana chu, nang i ni kha chu ei lo hriet kher kher naw, ana chu, tu hnunga hin face to face-in maw, ni la, ka hmu thei che hi ka lawm em em a nih. Chun hei kir met inla, hi Literature Society Manipur-a an hei ṭan hnam panga hai maw Manipur-a. Kha tak khan, hnam panga hai khan association nei ṭul an ti a Manipur-a. Chutaka chun All Manipur Tribal Literature Society ti kan indin a. Chutaka chun a General Secretary kum li lai ka ni ve nghe nghe a. Kha ang te kha khan thei ang ang khan kan lo thaw ve a. Annawleh maw Pu, khawtlang tieng le kohran tieng hi ei hril kop ngai rak naw a, a chang hin. Chu chu social thil le kohran hi thaw kop chi a ni hriet am? Aw, hi hi maw. Zawna ṭha tak a nih. Kei khawm kan hnikna a na. Rawngbawlna hi mihriem, social tieng panga mihriemhaiin ei mamaw, development khawm ni sien la, chun education khawm ni sien la, chun medical tieng khawm ni sien la, hienghai hi ei phursa ding a nih kohranhai hin, mission hin, ti hi kei khawm ka lo inhnikna a na. Amiruokchu kohran hmasahai kuo khan, hieng ang hi kohranhai thaw ding a ni naw e, sawrkarin amanih, iemani hai thaw ding chi niin an lo ngai ni ding a na. Isu Krista khawm kha ei zuk en a. Hnuoia a um sunga a rawngbawlna kha social ministry nasa tak a nih, damnawhai a sukdam a, chun fak le dawn thuhai dam khawm khan a ngaisak em em a nih ti hai a ministry kha ei zuk ngaituo a maw, a hnamhai Judahai kha. Chuleiin chun hi hi Isu Krista zuitu indik takhai chun chu hi ei thlathlam ding a ni nawh. Pathien rawng ei bawl ei ti chun mihriem rawng ei bawl naw, tu rawng am bawl ei ta? Pathienin a siem mihriemhai kha. Chun entirna dingin thil pakhat ka lungrila lien tak el chu, Watkin Roberts, ei missionary hmasa tak Senvona hung kha 1910 khan a hung a maw, chanchin ṭha hung phur lut a. Kha khan a kohranhai kha an social, an khawtlang nun le an khawsak dan ding kha a ngaisak lei khu khan, a ngaituo lei khan, sai dam an chawk a. Khu Senvon lai sai a hung tir dawk a. A hung tir dawkna san chu thing le ruohai kha sat an ta, khung khan Tuiruong a thawn thlang an ta, Silchar-a zawr an ta, annawleh Calcutta chenin, khang khan a kohran phunhai kha an mihriem khawsakna le kohran enkawlna ding khan a ṭha ding a nih ti kha a ngaituo a. Chun Tripura rama a missionary hai a zu tir a, khataka khan Tripura rama Rengthei a hung lak dawk tir a, Hmarkhawlien lai an phun tir a maw. Kha kha mission sum seng khan a thaw ni chu. Project kha, development project kha. Amiruokchu kha kha a Home Board sap rama mihaiin an hriet thiem naw chu. Pathien thu hril dingin a ieng da khang ang thil kha i hang thaw an ti a. An hekna lai le ama khawm Home Board haiin an hung banna san laia pakhat chu, i missionary fund i hmang dan an dik naw, an naw dinga i hmang a nih tiin. Kha kha an ti khan a. Tu tieng tieng hin chu entirna dingin Rengthei ei zuk ti a, Tripura rama inthawka lak dawk a ni leiin. Hmarkhawlien laia ei kohran sawma pakhat hmu rawnna tak chu Rengthei. An fak le dawn zawngna chu a ni ta ni chu. Chuleiin chun tu lai hin kohranhai khawm an hung hriet thiem chau a ni chu. Chuleiin chun social ministry hi maw, kohran le mission hin ei thlathlam ding a ni nawh. Amiruokchu social ministry ringawt hi ei thil thaw ding chu a ni nawh ti ruok hi chu ei hriet a ṭul a. Chuleiin chun hi hi ṭha takin a fe kawp ding a nih. Annawleh pu, point danga hei lut nawk inlang, tulai kohran inṭhedarna hi a tam em em a, hi hi a hin iem ngaidan i nei? Aw, kohran inṭhena hi ni ngei, a poi chu ti ngei ta. A lo thei lo am a ni ding a nih. Pathien dit dan hi ei hriet naw a maw. Tu hmaa Roman Catholic pakhat chauha fehai khawm Protestant a hung suok pei a, amiruokchu multiplication thawna dingin a ṭha ti khawm a ni el thei a, chu chu a ṭhatna point khawm a ni el thei a. Amiruokchu eini context-a hril chun maw, a bikin Hmarhai, ei doctrine khawm dang chuong lo, pawl hming lei chauin inhmelma anga inhre pawl lo anga kohran ban. Hieng ang pawl denomination ei ti khawm inzak um khawpa tlawm ei na maw, denomination bangin amanih a mi ṭhe khu hi a ṭha naw taluo a nih. Hi hi chu bo sien la nuom um ka ti a. Kohran pawl khata um vawng ei tiu ti lem hi chu a ṭha tak pa khawm kha a ni chu ka ring chuong naw a, amiruokchu pawl dang danga um siin, inhrietthiemna Krista a maw, pumkhatna hi vawng ṭha inla nuom umin ka hriet a. Tuhin lawm um taka ka hriet chu Hmar Christian Leader Forum ti hi indin a ni ta a, chun Hmar Musical Society ti hai dam khawm indin a ni a. Khanghai kha ei hung inhnai met met, ei hung pumkhat met met chun ka hriet a. Hi hi thil lawm um tak a ni a. Chuleiin chun hienghai hi sukhrat pei inla maw. Hi lai kohran bangin nangni pawl, keini pawl ti anga inhmelmakna zuk ti el ka ti, inkhik inkhalna hi um ta naw sien la nuom um ka ti. An le maw pu, Hmar Christian Fellowship vairam a dang danga um hi i mi ngaidan fellowship mei mei an nih ti dam in a um hlak a, hi hi lai tak hin mi hei hrilfie pek thei tim? Aw, zawna poimaw tak a nih. Ei rama inthokin nunghak tlangval ṭhalai hai tam tak vairama sin thaw ding, inchuk ding damin an hung a, chun sawrkara sin thaw vairama ei lekha thiem hai dam khawm tam tak an hung um ve ta a maw. Hienghai hi zuk kei khawm ding chun, entirna dingin Presbyterian amanih, annawleh Baptist amanih, annawleh EFCI amanih, ICI amanih, EAC amanih ti hai anga zuk kei khawm kha chu thil thei el a ni naw ni chu. A population khawma ei la dai naw leiin. Chuleiin chun hming ṭha tak niin ka hriet a, Hmar Christian Fellowship tiin, a Hmar ṭawng hmanghai po le ṭhenkhat, ruol ṭhenkhat mi ngainahai an hung khawm hi thil ṭha tak niin ka hriet, Pathien remruot niin ka hriet a. Kei lem chun ka lo ngaituo dan chun hi hi Christian movement pakhat poimaw tak a nih ei rama, ka ti nghe nghe a. A ṭhen chun chu i ti ang deu khan, kohran khawm ni lo ti kha chu, kohran concept kha an hriet chieng naw a ni ka ring a maw. Kohran ti hi visible church, hieng corporate church chu kohran tuta Presbyterian, ICI, FCI ti hai hmu thei kohran kha taka fe khawmhai kha kohran ei ti a. Amiruokchu kohran indik tak chu Isu Krista ringtu mimal tinhai kuo kha kohran chu an nih. Chuleiin chun kohran indik tak invisible church chu Isu Krista ringtu kohranhai kha an nih. Chuleiin chun khanghai fe khawm kha, Presbyterian-a khawm an fe khawm a, chun Baptist-hai khawm an fe khawm a, chun Hmar Christian Fellowship-a khawm an va fe khawm a. Chuleiin chun Hmar Christian Fellowship hi kohran a ni naw zuk ti kha chu a nalin ka hriet naw. America in fe kha iengtik kum am a na ti kha mi hei hril pek la, chun in um sunghai. Chun i zuk um sunga i tawn hriet poimawhai. A ni ngei maw. 1988 khan kan zu fe a, kum thum kan zuk um a, 1991-in kan hung suok nawk a maw. A ni ngei kha kan zuk fe kuo kha ṭangkaipuina tam tak ka neiin ka hriet a. A bul deua hei hril inla. Mission-in leadership training a ṭul a nih an ti a, hi laia mission hotuhai kha Pu Rochunghaiin sap rama ṭhe dingin an mi ko thlak a. Kha kha kan zuk fe khan Delhi-a thokin jumbo jet an ti, jet a lien a lien kuo khan mi kha 300 deu thaw kan ni kan ring, kan zuk chuong a, America pan khan kan vuong thla a maw. Kha kan hei vuong thla kha Europe ram chunga kan vuong lai khan Alps an ti chunga khun kan hei vuong khan ka tukvera inthok khan a hnuoi tieng ka zuk en khan a engine bawk lien deu kha ka zuk hmu khan khu engine khu chu a va hrat awm de aw, hieng zat zat. Europe ram chunga ka chin laia Alps Mountain ti, high school geography-a ka tiemhai chunga mi hung vuongpui duoi duoi na ti ka lungrila hung suok an chu. Chu lai tak chun khu engine lei khu an le chanchin ṭha thilthawtheina lei a nih ti kha Thlarau Thienghlim mi hung hriettir niin ka hriet. Watkin Roberts-in Senvon-a chanchin ṭha a hung intlun a. Kha kha mission fe peiin hi Pu Rochung Pu Daite khawm ama rawngbawlna mission-a hotu dingin a hung ruot ta pei a, tihai ka zuk ngaituo a. Chuleiin chun Pu Rochunghaiin sap rama training in ṭul, India rama rawngbawlna dingin an ti an mi ko thla. Chanchin ṭha lei ni naw sien la, kei Thangdailo le a sunghai te le iengtin am hi sap rama hi vuongna kuo hin Europe ram chunga hi vuong ka ta ti kha Thlarau Thienghlimin a mi hriet ding ka hriet a. Chuleiin chun chanchin ṭha hi thil a lo thaw thei zie ti kha ka lungril taka a um a, ka lawm em em el an chu. Aw, kan hung tawm khan ruol pakhatin America insuoksan ding an ta hi. Iem a na i ngai tak ding le, iem American life-a i ngai naw tak ding a mi ti ni chu. Chu chu kei chun awlsam deuin ka ngai tak chu in freedom. Zalenna maw, zalenna hi a ni a. A san chu America rama chun zalenna, freedom from hunger, freedom from political freedom khawm ni sien la, zalen takin mipuihai hi in um niin ka hriet a. Keini India rama chu Manipur-a um ka na, state danga ka fe chun foreigner amanin sawn a, Manipur state naw chu ka ram anga ka ngai naw. Nangni chu ram tina hin freedom takin in um a, zalen takin in um a, state dang danga in inpem khawm a, American in ni vawng a. Hi khu hi India rama chu kan nei naw a. Hi hi ka miss ding a nih, ka ti a. Chun ka miss naw tak chu highway-a motor khal khu hi ka miss naw tak a nih. A san chu America khun an motor hai khu hrat thei bawk. Ana chu time oriented an ni lei khun chu hmun chu tlung ngei ngei ding, chu huna chun program um sa hai nang a ṭul a. Lampui hai dam khan motor khawm tum lo khan ei tlan lut a, kawtkhar pakhata khan ei order lawk sa kha, fak ding fast food kha ei lak a, khang khan ei fak a, khal puma motor khal puma fak a ṭul nan chu. Tension insang deu le bu hei fak chu inhnikna ei hriet ngai naw chu. Khu ngai dam khu ka miss naw ta lo a maw. A naw le Pu, America rama mihriem hai an um dan i ngaisang hai mi hei hril sa thei ti. Aw, anni khu ngaisang an umna tak pakhat chu an ram dan le dun hai khu an inza a maw. Ṭum khat wilderness trip an ta, national forest a lien a na, kharsang tam tak a ni an ti la, chutaka chun an mi ṭhuoi a, zan thum riek dingin. Kan hei lut a, camping area pakhata. Thingpui indum ei tiu ta, kan hotupa Scott Everson a na. Chu thingpui bel khan tui dam kan sung a, kan thaw a, mei kan hang sem a. Dailo, ei bel hi, ei tui, ei thingpui, ei kettle hi a khaina ding thing a ṭul a, mei chunga ei thawna dingin thing hung la rawh ta. Chu ka hei fe khan kawl el a khan thing hring kepui neka lien met khi hei sat ka tum a nih, sat tluk ka tum a. Thang, ka thaw naw rawh. Danin a khap a nih, thing hring ei sat tluk a awi, a phal naw. Chuleiin chun thing ṭawl la strong deu si hai kha hung la la ei thaw ding a nih tiin ka ngaituo a. A khar tam a tam forest thing um khep khup a, thing kepui ti chau sat tluk a zuk phal naw kha. Kha kha ṭha ka ti ang ring khawp el a. An dan le dun hai hi an lo zawm ṭha khawp el a. Chun Wisconsin-a Christian camping kan hang thawna khu khan, darkar 8 ni khata sin thaw dinga beisei kan na. Darkar 8 kha kan thaw tling naw a, iemani private thil thaw nuom kan nei a, kan thaw naw ni chun a zinga le kan darkar thaw naw kha make up dingin kan thaw ngei ngei ṭul. Kha kha thaw ro khawm an ti naw chun a mi enthlatu khawm an um chuong naw, khang khan sin kan va thaw, mani ni khan kan thaw kim naw chun a zinga kan hotuhai kawla. Zani khan darkar 1 amani, iemani zat ka thaw kim naw a, sin mi ngaituo pek ro kan ti ṭul. Kha kha kan ti naw chun rukru anga inngaina nei tlat ni chu. Kha khu kha ṭha ka ti ang ring khawp el a. Chuleiin chun hun inruk khu hi pawisa inruk ang thoin an ngai a ni chu. Chuleiin chun ei ram le khun a danglam ta lo a, hun ei inruk nasa, mani sin thawna khawm thaw chuong lo ti hai ang, a kum tel damin hun dam ei inruk dam khu hi a um a na maw. Pu Rochunghaiin a kan tlung a, la sawl dam ro, jet lag khawm in nei an ta kan ei um kha. An office kar lai, an inpu tieng ka zu fe chu. Kawkcha kha an huona khu khan lo sip a ni chu. An huon chu a va ṭul lawm lawm deu ka ta, a chem ka va lak a, ka lo sat thluk vong a ni chu. Chu chu, Pu Rochung kha zan tieng a hung an le. Ehe, khai Elizabeth i pa chu ka kawkcha lo sat an ta saw ti ta. Ka kawkcha hai dam kha America ram khun a tam naw leiin, eini India ram ang khan an ching lem khan a maw, an import a. A lo dit em em kha. Chuleiin chun thil thaw ṭha deu anga ka zuk ngai khawm. Thaw suol kha ka lo ni zing a. Chuleiin chun ram par khawm ni sien la, thing hring amanih khanghai ngainatna kha an nei nasa. A naw le zawna a tawp taka dingin, i nuhmei Pi Lalṭhazo hin i rawngbawlna iengtin am a ṭhangpui ve hlak che? Chun in chanchin tawite i hung hapsa thei ding am? A ni ngei maw, ka lekhabu khan a chanchin tam tak ka ziek naw a, Lalṭhazo hi ka life-a hin a poimaw em em el a. A rawngbawlna khawm ni sien la, thil dang dang hai hin Pathienin nuhmei ṭha tak mi pek niin ka hriet a. Rawngbawlna thua khawm, Pathien thu hrila invak le thil dang dang chu a thei ang angin a mi thawpui a chu. Amiruokchu a mi support-na ropui taka ka hriet chu in tieng panga a mawphurna hne takin a lo thaw a. Insung unau laia lekha thiem hmasa an lo ni bawk le, sung le kuo, tu le tehai mi hung bawrtu khawm an tam. Khang vel hai kha nutling takin in tieng panga a mi lo enkawl pek a maw. Chun mission le kohrana ka rawngbawlna hai khawm khu hin in tieng ngaituo rak lovin ka um thei a ni chu. Hi hi a support-na ropui tak niin ka hriet a, tu tieng tieng hin ka zuk ngaituo a. Ka nuhmei chunga ka lawmna bek bek chu, tu hin Pathien zarin in le lo ti hai dam khawm kan nei ve a, khanghai khi mission-a sinthawtuhai chu ei hlaw zat ei hriet a, tam naw a. Khanghai popo kan nei thei khawm khi aman nasa taka ṭhang a lo lakna lei a nih. Puon a ṭhui a maw, zan khawvar vang vang damin puon a ṭhui a. Chun bakery dam a thaw, ieng em a ni thaw. Khang lei khu khan khanghai te khi kan lo dei thei a. Chu chu a support-na laia hlu em em chu a nih a. Chun rawngbawl khawm hin ka ṭhuoi zeu zeu a, kar chun chu nuizat um tak tak khawm kan tuok a. Voi khat lem chu Hmarbela ka biel fangna ka ṭhuoi a. Senvon khawpuia kan va lut a ni chu. Senvon khawpuia kan va lut a, kan tlung ina khu khan, zana khu khan tlangval pathum lai vel te khu hin hung lut a. Kan tlungna hai chun, "Iem an ta le?" an ta. "Mikhuol nunghak hmel ṭha in tlung ti kan hriet a, kan hung a ni hi ti," an ta. Chu chu kei khan ka hriet thiem khawp el a. Khang khan lo inpawl ro, saw lai san mi va suok vak ka ti ka ta, ka suoksan ta nghe nghe. A san chu ka um zing khan chu chu nakie inhawi naw ti ta lo an ti thil an hriet suok chun ka ti a. Khang dam khawm kha kan tuok a. Chu i nuhmei chu tlangvalhaiin an leng el a ni e. A ni ngei kha. Abraham a angin ei chan vang chu ni ka ti. Chu, chun rawngbawlna thilhai i thei ang angin ṭhalai a nau, kan naunu Pathienin nau malsawmna nuhmei pakhat a mi pek a. I nunghak tleirawl a hung ni chenin ṭhalai a ṭhang a, hla pawl a maw. Chun naupang Sunday School-a khi kan local church-a khin kum 20, a ning kha 25 amanih a zawn zata zirtirtu a ṭhanghai lawmman an pek a, chutak khawm chun lawmman a lak ve a, khang ang khan thei ang angin a mi support a, lawmum ka ti khawp el. Chun ama te hi lungsiet umna tak khawm a um a, kan chanchin hei hril met ta chu ama chanchin. Kan innei khan anni sung hi khing lai chu khawsa thei, eini standard ta chu truck dam, motor dam nei, khanga khawsa thei ve tak kha an na. Eini ei harsa bawk le. Mo lawmna chini hai a hei bo va. Thingpui se kan hei thaw ṭan phawt a nih. Khang ang khan kan insunga part hi a play nasa, an insunghai miss le sien la khawm ana chu mawphurna vawisun ni chena hieng khuo hin phurpui a. Chuleiin chun Pathien chunga ka lawm tak zet a nih. Lawm a um taluo Pu, i hun hlu tak i mi pek a, inpawlpuina dingin. Tuta ei thu hrilhai popo, ei inpawlna a thu ei hrilhai popo kha thlirtuhai khawmin an lo hlawkpui ngei ka beisei a nih. A ni ngei maw. Pathien mi ṭhuoina hi a nasa a lawm um ka ti a. Tling lohai khawm vawisun ni chena a mi ṭhuoi a, a lawm um ka ti a. Hieng anga interview mi nei ka lawm ka vel hi nunghak fel tak el, fel ṭha bawk si. Pathien rama rawngbawl nuom ei inhmu a. Chun, rawngbawl nuom leiin hi Pune-a Children Ministry thaw dingin i hung a, lawm um khawp el a. Hma tieng peia Pathienin ṭhuoi pei raw se che. Ka lawm, ka lawm. Chibai ei ti aw.